엑세스 그랜티드 Ayo, balik lagi sama gue Andre di Kulkas 2 Pintu. Oke, kita sekarang mau makan Shin Ramyun. Jadi Shin Ramyun tuh tadi gue udah bikin 2 porsi ya, emang gue 2 pack ya, gue lapar banget soalnya. Terus gue bikin lah pakai ada campuran keju, terus ada baksonya, ada sosisnya. Katanya tempting banget sih, gue coba sosis dulu ya. Oh tadi gue pakai sosisnya tuh sosis lokal, mereknya Cem. Itu sosis kesukaan gue, emang bukan sosis yang mahal sih, tapi gue seleranya emang di Cem sih. Cem tuh menurut gue enak banget soalnya dia teksturnya tuh kenyal. Dia tuh nggak yang crunchy, yang garing gitu, nggak. Dia kenyal. Oke, gue langsung makan aja minyak. Terus gue pegangin nih kayaknya. Coba ya, makan ya. Cabat nih, kaneh banget dah. Ini salah satu mie Korea yang gue suka. Jadi mie instan Korea kan bilangnya kita disebutnya ramyun. Sebenarnya tuh ada banyak merek. Nah ini tuh salah satu brand dari Nongsim. Jadi si Nongsim itu tuh dia tuh ngeluarin banyak brand makanan, snack, mie dan Shin Ramyun ini adalah salah satunya. Kalau lu lihat di toko-toko supermarket terdekat tuh biasanya tuh dia tuh ada yang jual Shin sama Neoguri. Kalau Neoguri itu yang model mie itu udon. Jadi yang gendut-gendut, yang tebel-tebel. Kalau kalau Shin Ramyun itu dia yang kayak Indomie biasa, tekstur mie-nya, bentuknya juga. Jadi model bikin mie-nya tuh, lu tuh bisa pilih, lu berkuah atau enggak. Karena gue tadi airnya emang sengaja gue kurangin biar gue dapet tekstur creamy-nya. Jadi dia modelnya kayak mie apa ya? Kayak mie nyemek kali ya? Iya, kayak mie nyemek. Mie apa ya? Ya pokoknya kayak Aceh, bukan ya? enggak sih, ini sih kayak mie nyemek. Jadi tuh nyemek tuh gimana ya? Jadi tuh ini tuh agak-agak agak-agak becek, tapi yang berkuahnya yang nggak begitu banyak. Kalau dulu kan kita kan susah ya dapetin barang-barang Korea. Jadi sekarang kan udah banyak banget tuh Korean grocery store. Jadi lu bisa dapetin banyak banget Korean goods, dari mie, kimchi, banyak banget. Nggak banyak sih, tapi intinya adalah salah satu ada Korean grocery store di Jakarta Selatan yang sering gue datengin, dan dia juga banyak banget makanan khas Korea. Jadi sekarang kalau lu mau makan makanan Korea tuh mudah banget. Sayang banget nih hari ini kimchi gue lagi habis, jadi gue nggak ada kimchi. Tapi gue selalu sedia di rumah tuh rumput laut. Jadi kenapa rumput laut? Soalnya emang paling cocok sih. Sebenarnya tuh harusnya sama kimchi. Ya, kimchi juga banyak jenisnya, tapi gue paling suka kimchi tuh yang cabbage biasa. Itu udah paling enak sih menurut gue. Ayo namanya. Sul. BTS. Army. Baksonya. Bakso. Bakso lagi. Kalau yang gue baca juga Shin Ramyun ini tuh keluarnya tuh tahun 86 dari Nongsim. Dan emang dia kualitas ekspor sih, soalnya enak banget. Oh iya, info juga ini agak lumayan pedes. Jadi kalau buat lo yang nggak begitu suka pedes, nah kayak gue nih bisa ditambahin keju. Jadi dia rasanya tuh jadi agak creamy, agak mild, jadi ngurangin pedesnya. Jadi enak banget. Dan ya ditambahin seaweed juga, teksturnya nambah, rasanya nambah, enhance badannya.
Oh iya, karena gua porsi makannya lumayan banyak. Sebenarnya 2 mie ini tuh udah ngenyangin banget. Soalnya kalau lo tahu bentuk Indomie biasa kan kotak, ya segitulah. Nah kalau mie Korea itu bentuknya bulat dan dia tebel, gede, mie-nya juga lumayan besar. Jadi kalau misalkan lo bikin satu itu tuh udah kayak 1,5. Jadi kalau buat lo yang porsi makannya nggak banyak, khususnya buat lo semua army di luar sana atau ukti yang suka makan makanan Korea, kalau tampungan perutnya nggak banyak, mending bikin satu. Soalnya ngenyangin banget. Dan tadi gue juga nambahin minyak wijen kan, itu tuh ngasih apa ya, ngasih rasa khas kayak nati tuh, baunya tuh bau kacang yang harum banget. Sebenarnya itu additional aja, kalau lu punya, kalau lu nggak punya juga nggak apa-apa, rasanya juga tetap enak kok. Karena gue suka aja pakai minyak wijen nambah selera makan gue, kalau wangi. Ini masih banyak nih. Tapi hasil lo ini mie enak banget dan ngenyangin banget. Nggak nyesel sih lo beli mie. Tapi ya jangan sering-sering sih. Bukan masalah karena bahaya makan mie, tapi emang harganya lumayan kalau lo beli. Tadi itu gue beli berapa ya? Berapa sih? 12.000 apa berapa sih? Gue lupa deh. 12.000 kali ya? 12.000, ya pokoknya di atas 10.000 lah. Apa? Kalau ya, dan mie ini yang nggak ada di warung. Jadi lu harus beli ke supermarket terdekat. Harganya juga lumayan, jadi gue makan mie ini juga jarang-jarang. Habis. Halo. Pelan-pelan. Masih ada lagi kan? Gue minum dulu, seret. Alah, berantakan. Ya diambil gimana sih? Itu buat gue ngonten. Balikin. Tanda. Makan. Oh iya, kalau misalkan lu main ke, maksudnya lu belanja ke supermarket Korea yang khusus Korean, maksud gue yang Korean grocery store, banyak juga brand ramyun yang enak selain Shin. Waktu itu gue pernah nyoba dari namanya Jin, perusahaannya tuh Otogi. Jadi Otogi itu punya brand namanya Jin. Jin itu jauh lebih pedas tapi jauh lebih enak. Tapi kalau gue bikin itu yang berkuah. Kapan-kapan kalau lo mau, nanti gue bisa makan itu. Habis itu gue sekalian bikin gue bikin video bikinnya. Cara bikinnya maksudnya. Jungkook. Taehyun. Oke, segini aja dari gue. Nanti kalau misalkan lo semua pengen makan sesuatu atau mau rekomen buat suatu makanan buat gue review atau buat gue bikin video makannya, lo bisa komen di bawah. Nanti kita sortir, abis itu kita bikin deh video makannya. Oke, sekian dari gue Andre dari K2P. Ciao.